Hola a todos, soy la doctora Ubillos, bienvenidos de nuevo a mi canal. El tema del que hoy os quiero hablar es cómo tratar el bruxismo. El bruxismo es una patología en la que lo que hacemos es apretar mucho la mandíbula, así súper fuerte. Incluso hay veces que lo que hacemos es mover, digamos, hacer como una especie de zigzag entre la mandíbula superior y la mandíbula inferior, así, hacia adelante y hacia atrás. Se puede bruxar por la noche o hay personas que bruxan durante el día, aunque solamente durante el día es apretar muy fuerte las mandíbulas. ¿Eso qué repercusiones puede tener? Pues puede tener desde dolores de cabeza por la mañana, dolor de cuello, desde tener desgaste de los dientes. Hay pacientes que incluso se rompen los dientes. Las opciones terapéuticas que tenemos para el bruxismo son las férulas de descarga. Son unas férulas que te preparan un molde específico los odontólogos, de forma que tú cuando aprietas por la noche, aunque aprietes o incluso aunque muevas la mandíbula de un lado hacia otro, pues va a impedir que los dientes se desgasten, o incluso hay pacientes, lo que os digo, que es que rompen las piezas dentarias. Pero eso, digamos, que no evita el que tus músculos responsables de lo que es la masticación y la contracción de la mandíbula continúan funcionando. Entonces, la opción que yo propongo a mis pacientes, y que es uno de los tratamientos más agradecidos, es el pincharles toxina botulínica en lo que es el masetero. Entonces es un procedimiento muy sencillo, se hacen entre 3 o 5 pinchazos en cada masetero, apenas molesta, y el paciente, como digamos la toxina botulínica tarda un poquito en actuar, pues como a los 10 días, 2 semanas más o menos, de pronto, de verdad que es como si viera la luz, porque deja de poder apretar por la noche, con lo cual por la mañana se despiertan sin dolor mandibular, sin dolor de cabeza, sin dolor cervical. Tengo una paciente que me dio mucha pena, aunque por otro lado pues tenía un punto gracioso, ¿no? Que me decía que su marido tenía que dormir con cascos por el ruido tan intenso que hacía ella por la noche al apretar tan fuerte la mandíbula. No os podéis imaginar la alegría tan grande y el abrazo que me dio cuando 2 semanas después la cité para la revisión. Me decía que es que, bueno, o sea, quiero decir que el saber que su pareja no tenía que ponerse los cascos por la noche para poder dormir tranquilamente, a ella le producía una felicidad inmensa, eso por un lado, y segundo, el no despertarse con dolor mandibular, con tanta tensión a nivel cervical y con dolores de cabeza constantes, pues que le había dado la vida. Entonces, pues eso, es un procedimiento muy sencillo que al principio requiere hacer un par de sesiones al año, pero poquito a poco, como el músculo masetero se va, digamos, atrofiando. Esto es como cuando vas al gimnasio. Si tú vas al gimnasio y ejercitas el bíceps, pues tendrás un bíceps grueso y hipertrofiado. Si dejas de ir al gimnasio o dejas de ejercitar ese músculo, digamos que se va atrofiando y se queda como un tamaño un poquito más pequeño. Ahora bien, el músculo no pierde funcionalidad, sino lo que pierde es fuerza. Pues esto mismo pasa con la toxina botulínica para el bruxismo. Digamos que lo que vamos haciendo es atrofiar el músculo, porque como impedimos que lo ejercite tanto, pues poquito a poco va disminuyendo su tamaño. Eso, por ejemplo, sí que también hay que informar a los pacientes que lo que pueden notar es pues que tienen la cara más adelgazada. En vez de tener aquí como 2 pelotas que hacen que la cara sea como más cuadrada, pues la apariencia que dan es pues como si hubieran perdido un par de kilos o 3, y entonces tienen sensación de cara más afinada. De hecho, por ejemplo, en el mundo oriental, muchas mujeres, ya que la fisionomía de los orientales es así como más cuadrada, pues se pinchan toxina botulínica en los maseteros para tener una forma de la cara, pues eso, como más ovalada, que eso es lo que más les gusta. Pues nada, esto ha sido todo por hoy. Espero que os haya gustado esta explicación que os he dado de la aplicación que tiene la toxina botulínica para el bruxismo. Como veréis, no solamente se utiliza para mejorar las arrugas, sino que aparte de esta aplicación que os acabo de comentar, pues se utiliza pues para las migrañas, para la incontinencia urinaria, se utiliza para el estrabismo, se utiliza para los espasmos musculares. Vamos, que es una gozada de tratamiento. Yo desde luego en la consulta es el tratamiento estrella por definición, y me gustaría que poquito a poco fueres desmitificando un poco ese miedo que hay a la toxina botulínica, que sí es un veneno, que efectivamente, pero son en dosis muy superiores. Las dosis que se utilizan a nivel terapéutico son muy inferiores, con lo cual no da ningún tipo de complicación, y hay
miles de estudios en los que demuestran tanto su seguridad, su eficacia, que eso siempre es lo más importante. Hasta pronto.